En disen Video well ekj junt wiesen, woo ekj Kjarps un Pineapple aunmoaken doo. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent ne Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie ne scheene Tiet han, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie daut jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Oh, vondoag sie ekj hia em Goaden. Ekj hab vondoag noch schoof Dinja, waut ekj well äwa de Sied brinjen. Kjarps äwa de Sied brinjen, Pineapple äwa de Sied brinjen. Oba ieescht well ekj mol seenen, waut ekj aules em Goaden kaun vondoag aufplekjen. Soo, hinja mie see jie hia, doa sent een Deel Bloomen, daut sent aules Bloomen, sent waut doa sent oppjekomen von to Joa, waut doa soo utjeschett wia. Soo, nu hab ekj nich mol durft Bloomen saten dit Joa, oba nu well ekj doa dus mol no de Kjarps gonen un well wie mol seenen, woo väl Kjarps wie vondoag han. Soo, hia es een Naten, eenjemol doo ekj dee vewässat ieescht loten jrata wausen, oba disen well ekj doawäajen loosmoaken. Okay, soo, disen hab ekj soo meist krakjt äwajekjikjt. Hia es doch noch een. Un jie woaren seenen kjennen, dise Kjarpsstieda, dee sitt aul nich soo schmock. Soo, ekj hab noch jenuach Tiet en disen Somma, ekj woa fresch saten un dan woa ekj dise utrieten. Hia sent oba aul een bät soone Kjarpskjniepasch mank jewast. Dee bloos emma de Bläda doa fuat, wan dee doa unja sent. Oba to Joa haud ekj waut aundret jeprooft un wan ekj fresch Kjarps saten doo nu, dan woa ekj daut veleicht wada soo doonen, oba doa uk ons Joa doonen dee aul nich soo sea schaufen. Soo, wan ekj fresch saten doo, hab ekj veleicht aul nich Trubbel met dee. Hia lat daut veleicht soo, ekj doo aum Bloomstieda Gurkjen plekjen un ekj doo daut meist. Oba ekj haud hia dan emma eene Bloomstud un eene Gurkjenstud, soo daut aulawäajen tweschen emma eene Bloomstud. Un nu sent de Bloomstieda soo, soo groot jeworden. Oba ekj jlikj daut noch een bät. Ekj kaun de Gurkjen bie de Bloomstieda enne Hecht ranken un dan lijen dee nich gaunz opp de Ieed. Dise Rieej Gurkjen hia, doa sent uk waut Bloomen mank. Oba hia well ekj junt mol een bät wiesen. Daut es werkjlich een bät trurich fa mie. Doa sent, doonen bloos aul soo väl Stieda doot gonen. Un ekj jleew, ekj hab utjefungen wuarom. Ekj woa en een aundra Video noch doavon räden. Waut ekj hia em Goaden hab, miene Bockeljonen, waut ekj haud tiedich em Joa jesat, dee sent meist aula doot jegonen un ekj jleew, daut es deselwje Trubbel. Soo, ekj woa noch een Video moaken lota un dan woa ekj doavon räden, waut ekj hia em Goaden fa Trubbel hab. Soo, jie kjennen seenen, mien Goaden es gaunz voll veschiedne Plaunten. Daut es nu groot, oba doaderch daut dee aula soo, soo groot sent, es daut aula een bät soo voll. Hallo, nu sie ekj wada trigj. Nu sent aul twee Doag lota von latst, waut ekj em Goaden wia, waut ekj deed miene Kjarps doa aufplekjen. Jeit junt daut uk noch mol soo, jie gonen junt too väl aun un dan rieekjen de Doag nich too, dan sent dee too kort. Jo, mie kjeem doa waut mank. Soo, nu haud ekj nich, wia ekj nich bat doa jekomen. Ekj wull Kjarps äwa de Sied brinjen un Pineapple äwa de Sied brinjen. Oba nu woa ekj daut vondoag dan doonen. Un ekj wull dit toop doonen, wiels ekj well waut von de Pineapple, waut ekj doa woa von han, well ekj brucken fa de Kjarps. Soo, daut es wuarom daut fein schaufen deit daut toop. Un dise Pineapple sent, waut see sent nu scheen een bät riep jeworden. Oba ekj jleew, waut dee noch fein schaufen. Ekj jlikj dee nich too jreen, wiels dan sent dee nich seet jenuach. Soo, ekj woa aunfangen, daut ieeschte met de Pineapple aufwauschen, wiels ekj well de Schal uk brucken, waut von dee. Pineapple es eene Frucht, waut hia soo en onse Jäajent nich wausen deit, soo daut es waut, waut wie ons kjeepen doonen. Un wan dee dan aum Aufschlach sent, jlikj ekj een Schoof to kjeepen un ekj jlikj doa soo opptopaussen, daut ekj dan aules vebrucken doo, waut ekj bloos kaun vebrucken. Soo, ekj woa aunfangen met de Pineapple aufwauschen, de Kjarps aufwauschen, de Kjarps woa ekj aufschalen un dan woa wie daut aunfangen auntomoaken. Soo, ekj hab mie de Kjarps aufjeschält un ekj hab hia waut jratre, uk waut kjlandre. Un ekj jleich daut beides. De kjlandre doonen bloos een bät leichta weekj woaren aus de jratre doonen. Soo, de kjlandre doo ekj bloos aufschälen un dan dee to Bieta schnieden. Un dise jratre, wan dee ieescht een bät een jratret Sot han, dan laj ekj daut Sot doa een bät rut. Wan daut Sot deit sea leicht weekj koaken un daut butasche deit dan oba nich. Un dan es mie daut een bät vedorwen. Un dan, wan ekj dee ieescht haud Sot rut, dan dee uk bloos to Bieta jeschnieden. Un ekj woa dise jlikj apoat hoolen. De jratre un de kjlandre, jrods wan dee nich jlikj leicht wudden weekj koaken. Soo, mol seenen, dise grooten, waut fa grootet Sot dee woat han. Ekj doo een bät to Bieta schnieden, dan kaun ekj dee een bät leichta handlen. Daut es goot to spieren, daut dee hoada es. Un dan daut meddeste hia, daut es weekj, daut Sot, soo ekj woa daut Sot doa aula rut. Soo, wan wie dee aula twee jeschnäden han, dan doo wie dee bloos en Jläsakjes nenn. Wie loten waut von dise, wan veleicht een bät too voll sent. Ekj laj dee nich äwa dän Raunt, leewa een bät unja. Soo, dän Tiet waut miene Dochta de Jläsakjes doa voll moakt met de Kjarps, woa ekj aunfangen met de Pineapple tweeschnieden. See, dee sent een bät riep jeworden. Hia woa ekj een bät Bietjes motten rutschnieden. Daut es mie een bät schod, soo haud ekj soo een poa Doag trigj aul aunjekoakt, oba doa haud wie noch schaufen. Soo, dit Biet, wua dit aun es, waut de Kroon es, un daut unjaschte Biet, daut woa ekj nich brucken. Oba de äwaje Schal, wan dee sest nich fuarich es, dee woa ekj brucken toom een Tepache Drink moaken. Daut doo wie fermenting, daut haft dan een Deel Probiotics. Un de Strunks, dee well ekj uk brucken. Un ekj woa doa een bät Pineapple aunloten, wiels de Strunks well ekj to Juice moaken. Jrods daut Juice well ekj opp de Jläsakjes Kjarps nopp jeeten. Un dan woaren de Kjarps no Pineapple schmakjen, daut doo wie dan krakjt soo brucken aus enjekoakte Pineapple. Un dan daut äwaje von dise Pineapple, daut doo ekj dan uk bloos to Bietjes schnieden, daut woa ekj bloos aunkoaken, eefach toom enjekoakte Pineapple, fa dan toom mank Mos, ooda toom irjentwoo too äten, ooda toom Kjieekj backen, ooda soo waut. Oba daut doo wie aulemol krakjt soo brucken aus de enjekoakte Kjarps met Pineapple Juice. Soo, nu hab ekj aule Pineapple twei jeschnäden. Dise Crowns un dise Schal von dise Pineapple, daut wieren aul bät riepre. Daut woa ekj en Kompost nämen, daut woat ons Kompost halpen moaken fa ons Goaden. Dise Schal hia en dise Kom, dee woa ekj brucken fa Tepache moaken. Doa sent de Strenj un doa sent de Kjarps aul en Glaus benn. Nu woa ekj dise twee jeschnädne Pineapple uk doa en Jläsa nämen un dan sent wie reed toom wieda gonen. Okay, so dit es ons compost pile hia. Hia hab wie aul Heenafodren, Coffee Grinds von Koffe moaken. Un dan noch dit Papia met Heenamest hia mank. Un krakjt hia woa ekj vondoag dit Pineapple Art nenschedden. Dit compost pile hab wie hia nu aul ea lang. Un wie haben noch mau weinich met jedonen, so nu woa wie boolt een Dach dit gaunz voll moaken. Veleicht woa wie hia een bät mea Mest nämen un veleicht opp eemol Beembläda. Un dan woa wie daut derchrieren un dan hab wie daut en een poa Wäakj reed. So, dit haft hia een bät Supp jejäft von dise twee jeschnädne Pineapple. Un ekj woa daut bloos een bät vedeelen. Un äwent woa ekj hia Wota oppjeeten. Daut schauft goot, wan ekj wudd de Stroomskjrut to Juice moaken, met daut uk, oba wan ekj daut Juice well brucken toom de Kjarps aunkomen, nu woa ekj hia bloos Zocka nopp un heet Wota nopp. Ekj woa 2 Ätläpel Zocka opp een Glaus. Un ekj doo kjeenmol witten Zocka brucken, ekj doo emma dän, waut doa nich soo sea jeprocessed es, waut doa nich aul aulet Goode rutjenomen es. Soo, nu woa ekj hia bloos heet Wota nopp jeeten. Un nu woa ekj bloos een bät doarauf drekjen, secha moaken, daut ekj doa nich woa irjentwua noch Wintblosen bie han. Un dan uk daut de Bietakjes aula fein unjasuppt sent. Un dan daut aufwauschen, secha moaken, daut ekj de Kaunten aula rein ha. Soo, nu daut ekj de Jläsa aula voll ha, voll Wota, Zocka un aules doabie, nu woa ekj dee en disen grooten Benn nämen. Ekj ha hia Wota bie, daut es meist bie een Koaken. Okay, ekj ha hia een bät too väl Wota bie. Ekj jleich daut soo, waut dee bloos jrod bie dän Raunt unja sent. Soo, ekj woa hia een bät rutschapen. Un dan woa ekj dise Jläsa fa 30 Minuten koaken. Ekj woa mienen Timer aunmoaken, wan daut ieescht aunfangt to koaken. Un dan woa ekj fa 30 Minuten. Un dit woat veleicht nich fa aulem äwareen sennen, woo lang see dee wudden koaken. Daut haft doamet to doonen, woo huach dee sent. Soo, opp Enjelsch nanen see daut altitude. Ekj doo mie daut jrod nu seenen. Wie sent 3600 Schoo bowa Mäa Level. Soo, dan bruk ekj 30 Minuten fa dise Pineapple, daut dee woaren goot bliewen un daut dee nich woaren een Botulism Spores, aus daut, daut dee daut nich woaren kjrieen, daut et woat safe sennen, dee to äten. Soo, ekj woa daut Dakjsel hia nu nopp un dan woa ekj oba oppaussen, daut et koakt nich, dan woa ekj läaja schruwen. Soo, daut näakjste well ekj nu dise Pineapple Strenj hia to Juice moaken. Un ekj ha een Juicer, soo ekj woa daut, daut es soo lud, soo ekj woa daut veleicht bloos stell doonen. Soo, dit haft mie hia nu noch een Schoof Juice jejäft. Ekj weet nich, aus daut woat gaunz toorieekjen. Ekj hab mie noch waut Pineapple Supp jekoft, wan daut nich woat toorieekjen, dan woa ekj daut brucken. Soo, jeweenlich wudd ekj Zitroonensupp brucken toom hia nenn, oba ekj hab vondoag nich Zitroonensupp, soo dan doo ekj Citric Acid. Un daut es wäajens Kjarps sent een sea läajet Acid, aulsoo es de Haunt nich Acid. Pineapple haft Acid, oba ekj well een bät mea, daut ekj mie secha sie, daut daut woat safe sennen, dise auntokonen, soo daut daut nich woat schlajchte Bakterien wausen, daut wie wudden kjennen krank woaren von daut. Soo ekj doo een Viedel Teeläpel opp een haulf Lita jet Glaus von Citric Acid doa nenn. Un dan woa ekj twee Ätläpel voll Zocka opp een haulf Lita jet Glaus. Un de Uasoak, wuarom waut ekj hia mea Zocka doo aus bie de Pineapple, es wäajen Pineapple sent en sikj selfst aul seet. Jo, ekj woa hia Pineapple Juice noppjeeten, oba dan noch doawäajen, dise Kjarps sent nich seet, soo ekj denkj, daut woat eene feine Mot sennen, twee Ätläpel Zocka opp een Glauskje. Un nu woa ekj dan dit Pineapple Juice doa noppjeeten. Daut es een bät schumich jeworden, soo daut woat een bät schwoa to seenen sennen, wan de Jläsa werkjlich voll sent. Daut woat schwoa rauftotrakjen. Dit es een dikjet Supp. Un dan woaren dise Kjarps no Pineapple schmakjen. Soo, ekj docht mie daut aul soo, daut mie dit Supp veleicht nich wudd gaunz toorieekjen. Soo, ekj frei mie, daut ekj mie hab een poa Buddlen Pineapple Juice latst jekoft. Un nu woa ekj dit äwaje noch met soon Stoot. Soo, dit fangt aun to koaken. Nu woa ekj daut Dakjsel hia nopp un daut doa bowen loten, bat de 30 Minuten om sent. Soo, wan ekj doa Pineapple Juice kjeep, dan es dit dan, daut ekj doa nu seenen, daut daut 100% Pineapple Juice es un daut daut onen Seet jemoakt es. Hia es nich Zocka mank. Soo, daut äwaje woa ekj dan met dit voll jeeten. Soo, dan woa wie nu krakjt soo met dit, daut beschermen, daut aula fein unja sent, wie doonen nich groote Wintblosen bie haben, un dan sent wie reed, om dise uk aula de Kaunten reinwauschen un tooschruwen. Un dan mott ekj nu oba luren, wiels mien Gropen es voll, un dan woa ekj bloos eent no daut aundre, soo daut dee doa soo bie koaken. Un dit sent kjliene Jläsa, soo dise woa ekj veleicht nich gaunz 30 Minuten koaken, veleicht woa ekj dise 25, un dan wudden dee, jleew ekj, uk goot sennen. Un dan woa ekj junt noch wiesen, waut ekj met de Schal doo. Soo, nu sent de 30 Minuten om. Daut koakt noch sea. Jo, wan see Jläsa hia rutnämen. Dan jlikj ekj dee opp een Haundduak nopp, soo daut dee hia kaun aufkjeelen. Dee sent dan emma naut von buten. Un meist fuaz woa wie kjennen aunfangen to hieren, woo dee aunholen doonen. Jo, un ekj woa hia fuaz fresch nämen, ekj hab hia noch mea. Soo, nu hab ekj hia oba aul nich jenuach Jläsa, daut mie de Gropen gaunz voll woat. Un daut schauft oba nich, wan eena dee nich gaunz voll deit, dan wellen wie emma Jläsa omstalen un veleicht twee kjeelen. Soo, ekj woa hia bloos waut Jläsa Wota nämen, soo daut mie de Gropen fein voll es, daut de Jläsa doa fein faust stonen, daut dee nich woaren omstalen un twee kjeelen biem Koaken. Soo, hia well ekj nu dän Drinkj moaken, wua ekj de Schal to brucken well. Un daut Rezept sajcht, ekj saul de Schal von een Pineapple fa eene Gallon Wota. Oba dit wieren mau soo kjliene Pineapples. Nu hab ekj en jieda Komm de Schal von twee Pineapple. Un dan woa ekj eent un eene haulwe Gallon Wota. Soo, eent un eene haulwe un eent un eene haulwe. Un hia hab ekj eent un een haulf Kuffel Zocka bie. Brunen Zocka. Un eena kaun fa dit uk soon Sirapskoon brucken, oba ekj hab nich soon, soo dan doo ekj bloos brunen Zocka. Un ekj doo bloos soo väl heetet Wota doamank jeeten, waut ekj doa fein kaun aunrieren, daut daut Zocka fein vedeiwen deit. Un dan daut äwaje woa ekj voll kolet Wota jeeten. Soo, dit es een haulf Gloonjet Glaus, dan fält mie dree Jläsa voll, bat daut eent een haulwe Gloon es. Es noch een bät Zocka bennen unja däm Glaus, oba daut es okay, daut woat bie ons noch vedeiwen. Soo, nu hab ekj hia een haulwe Gloon Wota bennen. Un nu woa ekj hia eene Kornelstang nämen. Un en dit Glaus woa ekj dan Kjriednäajelkje nämen. Un dan woa ekj de Schal von een, twee Pineapple hia nämen. Wan ekj kjliene Pineapple hab. Un wan ekj hia aules bennen hab, dan doo ekj hia een bät Kora äwa met een Gumpje, daut doa nich Stoff ooda irjent waut nenn kaun. Un dan lot ekj daut eefach bloos aum Oppwauschdesch stonen. Von 3 bat 5 Doag. Ekj woa daut bie ons aunrieren un bie ons schmakjen, aus mie daut aul soo jenuach sua jeworden es. Un dan after 3 bat 5 Doag, dan woa ekj daut aufsieejen. Soo, nu haft dit 5 Doag jestonen. Ekj hab de Schal doa aul rut. Un nu woa ekj daut derchsieejen. Ekj jleich dit nich derch een iesanet Säw to sieejen, wäajen dit fermented es. Proow ekj emma nich aun Iesa daut naun. Un dan doo ekj dit en glausne Buddlen enjeeten. Ekj woa hia nich jenuach Buddlen haben. Un dan woa ekj dit äwaje bloos en Jläsa nämen un dan bloos met Plastik ne Struwen toostruwen. Jrods wan ekj daut nich aun Iesa well. Un dit deit aul een bät Schuim, bät fizzen, soo sour woat. Wie woaren nu soo dit. Un dan woa ekj daut nu noch een Stootje bloos eefach soo dit aum Oppwauschdesch stonen loten. Doano woa ekj mie daut schmakjen, daut ekj woa bloos aule Doag een bät schmakjen. Un dit woat veleicht nu bloos noch dolla schuimich woaren, noch dolla fizzy woaren. Un dan, wan daut ieescht reed es toom drinkjen, dan woa ekj dan ieescht oppdroagen. Un ekj hab daut 5 Doag hia nu stonen jeloten met de Schal toop, bat mie daut soo schmakjen, daut daut wia goot.